huköm jih. Bék teumpat uroe nyoe iteubiet kalimat, lagée geupeugah lé Teungku Armet bunoe. Ureuëng nyang keucewa peugah nyan, peugah pengkhianat. Nyan salah dasar huköm jih. Ketika penyelenggara negara ateueh nan Perdana Menteri, ateueh nan Menteri Luar Nanggroe, ateueh nan spokesman nyang limong droe jak keudeh, nyan ateueh nan penjabat negara Aceh. Kabinet wali nyan, ketika dilanggar nyan pengkhianatan, terlepas dari kena kepentingan di sinan, kena komersial di sinan. Beuet beugét lé meuhana muphom perjuangan. Nyan huköm, nyan huköm. Meunyoe teuntra jih, keu meunyoe ka iteubiet kheun desersi, timbak maté. Meunyoe Perdana Menteri na punishment. Uroe nyoe hai mé ka Perdana Menteri nyan, kon dia peugah peusalah-peusalah, nyoe peukheun rule of law, na muphom rule of law. Baca PP nomor 10 thon 50 nyang jiteubiet lé Soekarno terhadap pengkhianatan terhadap antara Belanda dan Indonesia. Meurunoe huköm lé beugét. Jadi bék peugah haba pakai hayalan. Bék eunteuk batée tapeugah, peugah geutanyoe ék PAM, ata droe ék PAM, kadang meuluet dalam hana itu'oh sôk kadang. Jadi bék neujak uko ureuëng lé droeneuh. Pajoh pliek inan atau gaplek, tajak uko gob ka ijak sikula bak huköm internasional gitu. Status Aceh nyan uroe nyoe ikheun, nyan belligerent ikheun nyan. Mantong na sengketa sinan, na muphom. Karena perjuangan wali diakui oleh internasional, sekalipun galom diakui pemerintahan gobnyan. Toh bukti jih. Nyata buktikan, pakiban uroe nyoe seluruh bangsa Aceh diterima oleh PBB melalui suaka politik yang diurus oleh UNHCR. Pakon kana bangsa Aceh seluruh donya, na muphom? Bék prak gob prak droe geuh, nyoe ka kreueh bacut nyoe. Bék ya peugah MoU, pane MoU nyan? Peue dasar huköm jih? Akui lé Belanda. Kon sombong lôn warga negara Belanda, muphom. Keu lé peugah droe bak ureuëng droeneuh. Jadi bék prak MoU, MoU, peue tamong lam sistem jih? Peue dasar jih? Sedangkan Indonesia, status Indonesia di Aceh adalah pendatang haram jih. Dengan sistem Indonesia, dengan Pancasila jih. Sebagai falsafah negara jih. Ka keu lé ideologi uroe nyoe ka dirubah. Jadi beuet huköm lé beugét, bék pakai hayalan ideh langét lagée hayalan Teungku Syeki. Geupeugah gob ureuëng geumeulumpoe, atai droe meulumpoe. Jadi, watée tapeugah pengkhianatan nyan karena dilanggar huköm negara. Berkewajiban penyelenggara negara tunduk dan patuh kepada hukum negara. Pakon wali geupeunyata Aceh merdeka? Karena na dasar hukum, legalitas status Aceh di mata internasional diakui. Watée tanyoe menjadi anggota UNPO, dan watée tanyoe berhadapan audiensi dengan mamandum Kementerian Luar Nanggroe. Kon sombong beuh, lôn 20, dalam sibuleuen 25 boh keudutaan lôn peugah audiensi. Hantom pernah itulak. Teubeutôi jih hana peureulée dak peugah bak ureuëng droeneuh. Karena jak keunoe nyang meurunoe deungoe haba, seakan-akan sang intelektual that. Padahai buet sipak umpayeh na. Lé tacék mamandum lamiet sipak i na. Aduh, meuraheueng inoe, meuraheueng ideh na. Perjuangan hana lagée nyang cara peugah haba perjuangan. Nyan status Aceh jelas. Status Indonesia jelas. Pakon jih duek di Aceh? Karena na kekuatan jih harus taakui katanya memang. Na tentera jih, na beudé jih, na hukum jih. Sekalipun hukum KUHP nya ata Belanda, wilayahnya ata bekas Belanda. Ha, sejarah hana Indonesia, pat na sejarah Indonesia. Peue sejarah Indonesia, peue peradaban jih. Kan negara sekuler kan. Jadi bangsa Indonesia hana bangsa Indonesia. Karena hana menunjukkan bahasa jih, bahasa mana bahasa Melayu. Bahasa menunjukkan bangsa, nyan kan status dunia. Baca bab pembukaan sipa-i nyan. Pakon Aceh dijadikan suku supaya bék jeuet talawan dengan dasar hukum pembukaan jih. Kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Pakon Aceh dijadikan suku? Pakon uroe nyoe jigabung ngon Palestin? Pakon hana gabung ngon Papua? Pakon hana gabung ngon Aceh? Pakon hana gabung ngon Maluku? Pakon hana gabung dengan dipoh ureuëng duma nyang ka diakui lé rejim Jokowi? Nah, peugah penelitian awak nyan. Pakon jigabung ngon Palestin? Nyan kan pengalihan isu yang dilakukan oleh cukong-cukong Jakarta atau firun-firun Jakarta. Bék gara-gara limong droe ceurapai bulut di Aceh nyan cinta Indonesia kajak peugadôh status Aceh. Masalah penjajah dan kemerdekaan yang harus diselesaikan di Mahkamah Internasional tu. Tetapi hana tapeugah soe tanyoe inoe. Lôn kalon bak peugah haba, bak droe meulumpoe, peugah gob meulumpoe. Okey. Droe pengkhianat, peugah droe pengkhianat. Jadi, poin jih meunoe Teungku, peue kheun Papi. Deungoe, nyoe poin jih lôn peugah. Meunyoe peugah haba berdasarkan hukum dan logika akal sehat, nyan bèk isé. Supaya ureueng nyang deungoe nyoe ditu'oh deungoe haba. Bèk lagèe Teungku Armet meunoe peugah, lakèe meu'ah seubeutôi lheueh hana peureulèe lôn seubut nan. Nyang peugah-peugah pengkhianat ketika nyan hana, peue kheun, gadoh kepentingan. Kan masalah kepentingan, perjuangan nyan kon komersial adoe. Nyoe lôn koreksi droeneuh, droeneuh teutap adoe lôn dan peujuang droeneuh. Tetapi watèe neupeugah haba, nyoe kon menyangkut komersial di sinoe, kon kepentingan. Jadi di sinoe menyangkut dengan marwah bangsa. Perjuangan Aceh adalah perjuangan marwah, marwah agama, marwah bangsa, dan demi generasi geutanyoe. Bèk sampai aneuk ureueng Aceh nyan jeuet keu aneuk jajahan gob. Nampak? Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Oke, luar biasa. Tu, Dabling, Dabling, Teungku Agam. Oke. Nah, watèe untuk menanggapi. Oke, silakan, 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 Teungku Armet. Silakan. Oke, terima kasih. Luar biasa ideologi lumpoe. Nyoe lôn lakèe meu'ah cit. Uroe nyoe, secara fakta jih, walaupun tidak terakui bahwa Aceh ke dalam Indonesia uroe nyoe, nyoe ka mulai dari thôn 1949, kalau tidak salah. Dan dalam thôn 2005 nyoe kisah nyata, bukan kisah khayalan. Arti jih, rakyat Aceh uroe nyoe Teungku Fadlun, nyoe lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, mengakui bahwa MoU nyoe terjadi di Aceh. Memang nyang lagèe droeneuh peugah nyan garéh perjuangan, hana tasalahkan. Tetapi uroe nyoe, pakon, kan tapeulajari, pakon uroe nyoe hana bangkit perjuangan nyang ka tapeugah-peugah nyoe? Karena perjuangan nyang tapeugah nyoe uroe nyoe hana tapeubuet. Uroe nyoe nyang terjadi di dalam nanggroe Aceh beuneuteupeu nyoe pengakuan. Arti jih, mandum-mandum uroe nyoe tokoh-tokoh di dalam thôn 2005 nyoe kembali u Aceh. Termasuk droe geuh Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan didampingi oleh petinggi-petinggi lain. Diakui mandum, tidak ada satu pun bantahan dan tidak ada satu pun, peue nan geukheun nyang geupeugah kepada bangsa Aceh bahwa geutanyoe ka pulan, ka pulen dan ka pulen. Nyoe nyang peureulèe taneuk peugah. Uroe nyoe nyang droeneuh peugah nyan adalah garis perjuangan nyang memang hana salah. Taakui hana salah. Tetapi tergantung daripada situasi dan kondisi Aceh. Meunan jih Teungku Agam. Uroe nyoe kan tiban droe peugah cara menggerakkan untuk mencari alasan geutanyoe untuk tameulawan nyoe pakriban. Kan arti kata hanya sekedar tapeugah tanpa tagerakkan, nyoe cukup sulit. Nyang peureulèe uroe nyoe kan sebuah pergerakan yang nyata di dalam nanggroe Aceh. Nyang lagèe ipeubuet lé awak Indonesia nyan, ipeuleueb Aceh ke dalam Indonesia uroe nyoe secara nyata jih. Bukan secara mimpi. Nyoe nyang peureulèe taneuk peugah. Jadi, uroe nyoe kan peureulèe tasalahkan daripada ureueng-ureueng di dalam nanggroe, di dalam geucok buet, nyoe secara pelan-pelan, secara bacut-bacut beujilôb di dalam logika masyarakat. Uroe nyoe, nyoe ideologi nyang droeneuh sampaikan nyan ka taakui bahwa ideologi Komando Aceh. Nyang di mana hanjeuet meugeusé meubacut pih. Tetapi di dalam perjalanan jih na lika-liku nyang harus uroe nyoe tapeuteupat, nyang harus uroe nyoe tajak pakriban cara beujeuet tameugrak. Meunan nyoe lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, kon keu peue laén. Lanjut. Oke, oke, oke. Nyoe lôn lakèe meu'ah, lé, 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 bacut lé, boh. Oke, silakan, silakan. Maka jih hana maséh nanggroe, rupa jih ureueng pungo tinggai luwa nanggroe. Hana hukum Indonesia, hana garéh. Indonesia ka ituléh lam PBB dari thôn 1945. Pakon na ureueng pungo luwa nanggroe nyang peugah diplomatik di nan bangai. Gob diakui lé negara-negara laén, negara-negara tetangga, negara, bahkan nanggroe ASEAN, nanggroe Asia. Gob na lam Development Bank, na lam IMF. Pakon pungo na ureueng pungo nyang luwa nanggroe nyang peubuet Aceh Merdeka, peugah hana Indonesia nyan, ini Indonesia nyan. Ya apa saja ya peungeut tanyoe mantap Aceh. Hai, host, host, bantah, bantah. Silakan, Teungku Agam. Silakan, Nyang ka itu meunan sigam bakong nyoe. Oke, silakan. Kurang ajar dah ji, anu bajeueng kau ji. Oleh, Teungku Agam, santai Teungku Agam. Kan santai, nyan kan biadab, nyan tanyoe kan hana teumeunang. Droeneuh bunoe beutôi parah bunoe kan, peusama rata ju, lôn-lôn bunoe ju ka jeuet keu pengkhianat kalau cak gurée. Padahai lôn jeulaih lôn peugah bunoe. Jeulaih lôn peugah lôn bahwa dari pertanyaan Teungku Hasbi nyan. Nyoe diskusi peue kiban deh. Nyoe diskusi lanjut diskusi, droe-droe peugah ba bèk lagèe tanggapi. Kiban Priamal. Bèk tanggapi, tanggapi lagèe nyoe. Nyoe diskusi jok lagèe bunoe. Nyoe, sabar, sabar deh. Got, oke, sabar deh. Get, get, get. Slow, slow, slow. Oh, silakan Bang Khalifa, silakan Bang Khalifa seminit, nanti baru tajok bak Teungku Agam. Sabar, sigoe geutanggapi, ata Bang Awi lom, dah ata Bang Armin, dah ata Bang buka, silakan, lôn peugah mantong Teungku Agam mantong, slow mantong. Ka jeuet lah meunan, Teungku Agam, ya, mungkin, ya, sebenarnya harus dicabut nyang kata-kata bunoe, ya. Karena lôn peugah bunoe, karena kan neujamak mandum bunoe. Karena lôn peugah bunoe bahwa dalam perdamaian dalam limong nyan kan terjadi pengkhianatan. Kemudian di dalam MoU dikhianat lom lé Indonesia. Jadi khianat di ateueh khianat. Nyan adalah hal yang biasa dalam saboh perjuangan, ya. Karena memang ketika tanyoe memang hana tadong bak garéh kreueh, bah hana tadong bak tujuan daripada perjuangan, ya lagèe nyan. Meunan mantong, Bang Fadlun, tanggapan lôn, koreksi, ya, kon lôn tanggapi droeneuh, lôn koreksi bunoe ketika memang neusamaratakan bunoe. Terima kasih. Thank you. Oke, luar biasa, luar biasa. Silakan, silakan Teungku Agam kan neutanggapi ju lhèe droe nyoe. Nyoe lhèe droe. Bang Khalifa, Bang Awi, Bang Armet, tiga ju. Atau baru tajok bak Teungku RRI. Silakan. Oke, jroh. Jadi ka meunoe. Jadi ipeugah nyoe lé si Awi, ipeugah na ureueng pungo, Indonesia ka diakui thôn 45. Indonesia jeuet keu anggota PBB, nyan tanggal 28 September 1950, hai adoe meutuah baca buku beugöt, peue silap teuh. Nyan saboh, ka terbantahkan. Ha, memang hana baca, nyoe, kureueng baca. Jadi, peukara lôn peugah Indonesia nyan wilayah nyang diklaim di jih uroe nyoe, nyan hai adoe Awi, nyan wilayah bekas tanoh jajahan Belanda. Indonesia hana dasar wilayah, hana dasar hukum, KUHP jih ata Belanda cit, bahasa Melayu. Wilayah-wilayah bekas Kerajaan Kesultanan Islam seluruh Nusantara. Di Jawa nyan na nanggroe cit deungon nanggroe Majapahit. Sedangkan Sunda nyan saboh bangsa cit deungon Pajajaran dan Prabu Siliwangi jih. Baca sejarah beugöt. Jadi bèk kai peugah Indonesia ka cok taluem ju bulat-bulat. Boboliki ka uet nyan kan gatai rukung keuh. Jadi bèk uroe nyoe lagèe peugöt nanggroe Amerika, karena hana soe bantah lé di Amerika, ka teudong lah Amerika uroe nyoe. Meunan cit di Australia, meunan cit di New Zealand. Jadi maka peureulèe ileumèe. Jadi lôn paih that uroe nyoe lawan ngon, peue kheun, profesional alias kampungan. Biasalah, hana peue-peue nyoe kan sebagai sharing. Jadi hana peue-peue. Jadi dasar Indonesia nyan hana peradaban jih, keu nanggroe jih. Pakon nyang terjadi akibat konfigurasi internasional antara Yahudi Amerika dengan Yahudi Eropa. Dibentuklah Indonesia nyan kan nyan tingkat kesepakatan jahat Yahudi terhadap antek Indonesia. Karena penyerahan kekuasaan yang diakui lé dunia internasional hanya RIS. Pakiban berubah dari RIS, dari 27 Desember 1949 berubah menjadi Republik Indonesia. Oleh Aceh-Aceh wak PBB. Thôn padum jih nyan didaftar. Jadi peue dasar peradaban jih, bahasa hana, hukum hana, sapeue tan. Jadi meunyoe nyan hana, kan dua ayo patéh, buka sejarah, buka peradaban. Pakon terjadi antara Pancasila ngon Pancasila mantong hana jeulaih. Antara tanggal lahé jih deungon rahi keusaktian Pancasila hana jeulaih. Pakiban nyang geukheun Sumpah Pemuda dipeugah ka lahé thôn 28 Oktober 1928 ka dinyatakan bahwa berbahasa satu, bahasa Indonesia. Na bahasa Indonesia? Hana, Teungku, bahasa Melayu. Na bertanah air tanah Indonesia? Hana, Teungku. Thôn 2028. Na berbangsa satu bangsa Indonesia? Hana bangsa Indonesia. Tak Indonesia. Terdiri dari bangsa Aceh dan mandum kai caplok-caplok uroe. Jadi bèk teuh peubeutôi ata salah ka 79 thôn, tapi hana peue-peue nyoe. Karena beu keu kamoe baca, nyak kupeutrang ilôn inoe. Jadi menyangkut deungon Teungku Armen bunoe geupeugah ideologi lumpo, hana masalah. Ilôn hana lôn patéh lumpo lôn. Jadi Wali watèe geupeunyata Aceh merdeka nyan, Wali hana geumeulumpo adoe Armen. Jadi pernyataan mandum uroe nyoe peutinggi GAM uroe nyoe nyang ka jeuet keu pahlawan di Indonesia deungon kalimat nyang geuucapkan lé Teungku Adifa bunoe, arti jih nyan secara perspektif Aceh Merdeka bahwa ureueng jak u Helsinki nyan pengkhianat berdasarkan hukum, kon logika. Jadi MoU nyan hana legalitas, hana legal standing, han jeuet tapeucaya. Karena Indonesia keudroe pih hana jiteupeue MoU. Karena nyang jiteupeue lé Indonesia, MoU nyan hana singgah di Aceh dan hana singgah di tanoh Indonesia. Ha, secara administrasi lôn peugah. Nyang na uroe nyoe, UUPA, Ujong Uram Peungeuet Aceh, 11 Juli 2006. Pakon? Karena ka lheueh dianulir mamandum keuputusan limong boh bab MoU, 71 butir MoU, nyan hana diperbincangkan lé. Ka berubah menjadi UUPA, Ujong Uram Peungeuet Aceh 11 Juli 2006, nyan cikal bakal jih dari MoU, tetapi hana deungoe lé ata nyan. Jadi, meunyoe dipeuteupat MoU nyan, bubarlah Indonesia, nyan mengganggu dengan kepentingan nasional Indonesia, na muphom? Hana mungken ureuëng Aceh akan dibi mata wang keudroe, akan jeuet mutang luwa nanggroe keudroe, neupeue pertahanan eksternal. Maka uroe nyoe mantong na Babinsa, mulai Bakorstrada dari provinsi mantong na Babinsa sampai trok u Koramil. Terbukti hana ipeujak sapeue kan? Jadi droeneuh nyang meulumpoe adoe meutuwah, bék neupeugah lôn meulumpoe. Ilôn kon lôn meulumpoe Teungku. Sabab ilôn kon lôn culek u buet ku. Oke. Ha, kujaga Aceh insya Allah. Nyoe lôn peutrang nyoe jak muphom. Teubeutôi jih nyoe ileumé, tetapi hana peukara. Bacut bele-bele Teungku Papi. Nyoe ka doa amin. Jadi MoU nyan keuh nyang ka pungo keu lumpoe-lumpoe. Sabab nyan Memorandum of Understanding nyan lagée lôn malam nyoe, lôn tem ék lé ék, han ék han jeuet tuntut, nyan kon agreement nyan. Nampak, nyan hana legalitas status dan kon inkrah nyang keunan bahasa Belanda. Hana ketetapan hukum nyang kon subjek. Subjek hukum jih pih nyang teken nyan meutroe Malik, ka dikeureuja bak Indonesia, han jeuet lé peudeupat MoU. Hana soe nyang peudeupat MoU uroe nyoe. Karena objek hukum jih ka bubar. Secara hukum ikheun demisioner. Keempat, jadi bék meulumpoe ngon MoU. Nyoe nyang beutôi bék meulumpoe ngon MoU. Ya, karena perjuangan Aceh nyan kon berakhir di MoU. Jadi perjuangan Aceh nyan han jeuet tatuka darah bangsa Aceh dan nanggroe Aceh deungon partai lokal. Han jeuet tatuka darah bangsa Aceh ngon geudong wali nanggroe pungo nyan. Nyan nyang pungo nyoe kheun lôn. Keempat, darah bangsa Aceh han jeuet tatuka jih nanggroe Aceh ngon sistem MoU. Nyan harus jeulaih. Menyangkut dengan meunoe, Bang Adifa. Bang Adifa. Ilôn hana lôn peumadum dalam konteks peue, hana lôn teupeue. Nyang lôn peugah peumandum uroe nyoe, arti jih konteks perjuangan, apabila tamumat ngon hukum Aceh, tetap tanyoe berkontribusi dengan sistem dan hukum negara Aceh. Apabila geutanyoe hana lé tapeujak ata nyan, tapi tanyoe kon lé peujuang. Berarti ka jeuet keu peucundang. Ilôn pih hana lôn khem sidroe-droe ureuëng Teungku Adifa. Nyang lôn peugah bunoe nyan rule of law jih. Ketika nyang droeneuh peugah nyan lôn akui, ketika ureuëng hana lé dipeujak perjuangan dan dilanggar hukum Aceh Merdeka, berarti jih pengkhianat. Lôn akui ata nyan. Mungkin peu keu droeneuh peugah keu Teungku Syeki bunoe nyan terserah droen. Ketika uroe nyoe dipeugah perjuangan nyan lumpoe, ureuëng nyan keuh nyang teungoh dimeulumpoe. Karena perjuangan nyan ureuëng geutem maté syahid, geutem maté geubi perjuangan nyan kon geumeulumpoe, nyan keuyakinan. Karena ketika geutanyoe ka yakin, seperti lagée tanyoe yakin kepada Allah, yakin kepada Nabi. Jadi perjuangan nyan hana beda, karena nyan fardhu ain. Jadi ketika na uroe nyoe di-framing berbagai propaganda yang dilakukan oleh Indonesia melalui sarong jaroe gaki jih nyang geukheun proxy war. Proxy arti jih pihak ketiga. Jadi meunyoe na ureuëng-ureuëng Aceh uroe nyoe ka pungo keu MoU, nyan geukheun nyan nyang asli lumpoe. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Oke, oke, oke. Luar biasa, luar biasa. Nyoe kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piôh Teungku Zia, piôh Teungku Zia. Nyoe kan sebelum tajak Bapak Pres, nyoe penonton YouTube kan 580 droe, tap-tap layar lah, ya, karak rhot, karak rhot. Tap-tap layar kan beuna meu-70, beuna meu-10 ribèe meutamah. Tap-tap layar lah, tap-tap layar lah. Oke, Pak Pres, silakan Pak Pres. Nyoe meunyoe hana tap-tap layar, nyoe hana talanjut diskusi. Silakan Pak Pres. Tap-tap layar, nyang gohlom absen, absen. No foreign. Silakan. Sebetul jih meunoe. Nyang Teungku Patron sabe-sabe teuh dalam penjelasan saboh sisi dasar-dasar tajak peujuang nyan hana salah. Dasar-dasar nyang kata kunci, dasar-dasar untuk taperjuangkan Aceh menjadi negara nyan hana salah. Maka geutanyoe taikot ata nyan. Geuhnyan geuulang ata dasar-dasar, tapi hana geukalon realita nyang teujadi uroe nyoe. Nyan keuh tapeugah nyan lumpoe. Malah meunyoe tapeugah lam bahasa Inggris, the king of dream. Jadi KD, Fadlun KD beda kheun. Jadi hana peue nyan lôn hiburan ngon rakan, lôn ngon lôn, junior lôn ngon nyan. Kemudian, sabe-sabe taulang-ulang. Nyan kan secara aturan dasar-dasar peujuangan jih na peumimpin rayeuk jih. Na peumimpin rayeuk jih, yaitu lagée peue nyang geupeucuntoh lé wali. Tapi uroe nyoe nyoe hana lé jih kheun. Hana lé ata nyan. Jadi, taakui atau hana akui, dengan perspektif bermacam-macam lagée Teungku Fadlun KD, ya kan, King of Dream, nyan sah-sah mantong. Tapi nyang peureulée tapeujeulaih bak bansa tu, keureubeuen ureuëng luar biasa, malah pengakuan Teungku Fadlun sebagai duta keliling 150 ribée. Nyan jai that Teungku Fadlun, jai that keureubeuen. Bék neukira bansa Aceh nyoe hana berjuang, bék neukira ulama hana berjuang. Mandum berjuang tu masa itu. Tapi nyang tapeureulée tasampaikan hasil jih. Hasil jih nyan nyang takaji, taevaluasi bahwa perjuangan 1976 nyan kon sekedar tamat atau kon sekedar gagal, justru ka tameusoh keudroe teuh. Ka tameusoh dari ideologi perjuangan untuk Aceh Merdeka harga mati, kemudian terjadi saboh kesepakatan MoU, walaupun tapeugah nyan hana legal standing, tapi nyan disaksikan oleh dunia dan droe teuh tateurimong ata nyan mandum, termasuk rakyat kan. Nyan menerimanya. Jadi lôn kira nyan ka clear Teungku Fadlun. Masalah Aceh 1976 nyan ka clear, saboh fase berarti itu gagal. Gagal. Yang gagal yang sangat menyakitkan, geutanyoe mandum dari generasi struktur negara wali yang negara pura-pura di pengasingan nyan, uroe tabubarkan ni, tabubarkan kembali dalam NKRI, hana lé geutanyoe dianggap subversif atau makar oleh Indonesia. Maka hana lé dihukum, wali jeuet woe bebas, jak woe ngon dua goe. Kon tapeusalah nyan, tapi nyan keuh éh nan kemampuan geutanyoe fase itu. Meunyoe fase inoe kiban cara, nyoe hana lom fase nyang keudua. Maka uroe nyoe Teungku Fadlun, lôn rancangkan, lôn canangkan revolusi jilid keudua. Lôn presidennya, droe waki keunan siap. Meunyoe droe siap waki, dua tapeugerak aju. Lôn dalam nanggroe, droe luwa nanggroe. Peugah ju sistem pemerintahan negara di pengasingan. Nyan nyang peureulée tadiskusikan. Bék neuulang lé ata sok carông, tapi bangai hase jih nyang teubiet. Ya kan? Jadi peugah negara Indonesia hana dia hak kon negara. Nyan kon jameun masa gohlom Perang Dunia Kedua. Sigohlom terjadi Perang Dunia, beutôi Indonesia hana nama. Tapi setelah itu, na Indonesia, uroe nyoe ngon mata ulée takalon. Na péng RI, na presidennya, na panglima TNI-nya, na Kapolri-nya, na kabinet negaranya, dan diakui oleh negara-negara internasional. Uroe nyoe jeuet keu saboh negara yang sah secara hubungan bilateral. Nyan cara carông Teungku Fadlun. Iroe carông, tapi karena droe terlalu meulumpoe, terlalu meulumpoe cot uroe tiep uroe, iroe na meulumpoe cot uroe sigoe, iroe tiep uroe neulumpoe ata nyan. Jadi nyoe sangat berbahaya sidroe ureuëng carông, tapi hana logika, hana rasio dan beuraba. Jadi yang kedua, yang kedua yang peureulée lôn sampaikan, lôn rakan, hana troh até ateueh kheun-kheun nyan. Tapi nyoe bék sampai pungo ureuëng laén gara-gara gobnyan. Nyoe nyang membuat lôn hentikan cara seumiké pungo nyan. Lagée nyang mantong, taulang tasot jih. Nyoe lagée-lagée ka diskusi, kiban droe keuh kan. Kusir jih. Sedangkan nyoe deungon tadiskusi deungon bansa droe tu. Oke, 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 luar biasa. Oke, Pak Pres. Sabar saat kan yang Bang Zia, sabar siat, Bang Armen, silakan ditanggapi bacut dan Bang Adifa bacut teuk. Silakan teuk baru tajumi baru lain. Silakan Bang Armen. Oke, host. Jadi meunoe, lôn sebenarnya peue nyang disampaikan lé Teungku Fadlun nyoe hana lôn salahkan, tetapi uroe nyoe kan yang dibutuhkan oleh Aceh adalah situasi yang jinoe pakiban cara tagerakkan. Peue nyang harus talakukan, dan solusi jih pakiban. Nah, tentang mengenai alasan kemungkinan bak droe Teungku Agam nyoe ka peunoh sebagai alasan geutanyoe melawan pemerintah Indonesia keulai. Dan tentang perkara tapeugah bahwasan jih MoU Helsinki nyan adalah bukti pèe yang dilakukan oleh elit-elit politik beupeuting droe Indonesia dan Aceh, nyoe beutapeutrang kepada bangsa Aceh. Nyan lôn sangat setuju, tetapi uroe nyoe kan yang disampaikan lé Syeki nyoe kan ajakan agar geutanyoe melakukan sebuah pergerakan ke depannya, agar geutanyoe Aceh bék sempat menjadi korban selalu. Namun ketika uroe nyoe na saboh tujuan yang akan berhasil kali berhenti di tengah jalan. Jadi nyoe sebenarnya kesempatan paling rayeuk kepada ureuëng-ureuëng yang na seumiké keu Aceh dalam melakukan sebuah aksi kembali, sejalur non violent dilée tu pergerakan pertama jih. Arti kata lanjutan yang di mana MoU Helsinki nyoe adalah alat tipu daya yang dilakukan oleh musuh terhadap Aceh. Ya, nah, tentang pemahaman-pemahaman, penjelasan tentang perkara Aceh, bak droe Teungku Agam uroe nyoe Nyoe cukup lengkap dan cukup jelas. Nyoe geukheun bahasa Aceh. Ureueng Aceh kan. Meunan lah nyang peureulèe tanggapi bacut sagai host dari lôn. Berarti uroe nyoe yang dibutuhkan oleh Aceh adalah sebuah pergerakan perlawanan kembali kepada pemerintah Indonesia melalui jalur teuh mantong. Silakan, hana meudaleh. Jadi menurut lôn uroe nyoe tinggal sagai menyusun kinerja dari pejuang-pejuang Aceh uroe nyoe pakriban cara arah nyang akan geupeubuet. Dengan memberikan narasi nyang bahwa saji MoU nyang ka salah kek, atau uroe nyoe kembali taangkat senjata kek, atau lain sebagainya, itu terserah. Yang dibutuhkan adalah, lé Aceh adalah sebuah pergerakan perlawanan membela bangsa Aceh. Lagèe nyan dari lôn julu sampai. Oke, luar biasa Bang Armen, luar biasa dengan bahasa yang lugas, mudah dipahami. Oke, silakan Bang Adifa, mubacut baroe ni, kita baru tajuk bak Teungku Zia. Ya, ilôn setuju nyang ketika memang geupeugah perjuangan memang harus dilanjutkan. Dan meunan cit ketika bak ujong-ujong jih memang presiden jinoe keuneuk lanjutkan perjuangan sebagai KD ya, Bang Fadlun juga sebagai KD King of Dream. Mungkin sama-sama jeuet geubangunkan mimpi julang bersama dan Pak Presiden sebagai presiden dan tawaran dari Pak Presiden kepada Bang Fadlun sebagai wakil, ya kemungkinan ketika memang dua tokoh-tokoh besar nyan bisa membawa perjuangan ukeue. Nyoe kan, kita kan berbicara Aceh ukeue jinoe kiban. Nah, ketika memang ka berhenti bak MoU, perjuangan selanjutnya, ya, lôn rasa tawaran yang baik yang dari Pak Presiden. Ya, walaupun lôn hana lôn ikut karena memang nyan bagian daripada King of Dream, bagian daripada lumpo yang memang harus taéh malam ilèe. Nyan mantong tanggapan bak lôn. Oke, luar biasa Bang Adifa. Nyoe langsung melet. Nyoe sabar ya Teungku Zia dan jamé baru bantruk. Nyoe langsung bak Teungku Agam. Nyoe kiban ka King of Dream Dream lom kan. Nyan payah neubi bacut ya Teungku Agam. Bèk sampai ureueng nyoe sesat mandum. Karena meunoe. Bacut, bacut, bacut. Karena kan meunyoe bak lôn, meunyoe tanggapan lôn kepada Teungku Agam sendiri dalam hal memberi publik mata luar biasa. Mungkin dan lôn kalon selama nyoe juga gobnyan kan hana lom geujak aksi-aksi yang konyol, tapi dalam hal yaitu memberi, peue nan nyan, memberi pemahaman kepada ureueng Aceh bahwa Aceh nyoe itu bèk tuwoe akan jati diri. Saboh saat meuseu memang Indonesia nyoe pecah, itu bèk sampai tagabong ngon Batak. Bèk sampai tagabong ngon ho, tagabong lé enteuk tajak u India, keudéh jeuet keu Rohingya, ka meunan. Meunan mungkin maksud Teungku Agam. Maka jih nyoe ka King of Dream nyoe, cit. Silakan bacut Teungku Agam. Bak droeneuh nyang mulia. Gèt, terima kasih. Hai nyoe sharing ah. Phôn ilèe meunyoe peue nyang geupakat lé Teungku Presiden hana cocok lôn. Phôn ilèe kan lakèe meu'ah beurayeuk, nyoe kon sombong. Di Teungku Syeki geumat paspor cap kleueng. Jadi gamba cap kleueng nyan kan hana deuh mata sineuk, nyang ka buta sineuk lé, ka lagèe dajeue kan. Nyang keudua, iga nyan mantong ijajah lé sipa-i, meunyoe ka gurée-gurée Aceh. Man lôn, sedangkan lôn, lôn jajah sipa-i kan, karena paspor Belanda kan. Kan hana cocok sagai, ya pakat lôn. Man meunyoe geupakat lagèe droeneuh, meuseu Teungku Papi atau ureueng laén, nyan hana masalah. Meunyoe lôn hai Teungku Syeki, lôn lakèe meu'ah beurayeuk, lôn ka level droen, nyoe kon sombong. Karena droeneuh kan, neumat cap kleueng. Ji cap kleueng biasa kan jaroe peukheun nyan sayeuep kan, lagèe ureueng geumadè kan, "Help me please, help me please," segala bahasa Inggris. Helpers lah. Jadi lôn lakèe meu'ah agak ulok-ulok bacut memang. Ka. Droen saban ulok-ulok. Ka, lôn nyang bakat di waki droeneuh kan ulok-ulok. Jadi, droeneuh neumeurunoe ilèe supaya terlepas dari cengkerama dajeue-dajeue buta siblah lé, peu keuh di Aceh, peu keuh di Jakarta. Lheueh kali hana lé jeuet keu dajeue ataupun hana jeuet keu lé tukang-tukang sihir dari pimpinan Fir'aun di Jakarta, baru jeuet peugah bak lôn. Man nyoe lôn layani kon keu droeneuh, keu ureueng deungoe nyang leubeh 600 droe bunoe. Jadi lôn kon target lôn apeubuet droeneuh, lôn apeubuet ureueng Aceh, nyang penting tetap istiqamah, tetap semangat, semangat Islam, semangat fisabilillah, semangat jihad, semangat syahid. Nyan amanah para indatu geutanyoe, amanah para syuhada geutanyoe, nyang ka geutem meujok darah, nyawöng dan harta demi agama Islam Aceh, demi negara Islam Aceh, demi aneuk cucoe teukeue, bèk geutanyoe udeb di miyueb tapak Indonesia, demi udeb di miyueb tapak TNI. Ka seb jipoh bansa Aceh. Ha, ka seb, ka seb nyan. Jadi bèk tapeulegal, Bèk tasahkan darah bansa Aceh nyan ateueh nan Indonesia, nyan han jeuet tateurimong. Peukara na uroe nyoe ipeugah legalitas eksistensi, resistensi Indonesia di Aceh, geutanyoe pih hana tapungkiri. Memang deungon tangan beusi awaknyan jeuet jipoh ureueng Aceh, deungon teuntra awaknyan, deungon budi awaknyan, deungon keukejaman awaknyan. Nyan sah-sah mantong meunyoe ureueng Aceh hana lé geulawan. Teutapi, insya Allah, akan deuh nan treuk hidayah Allah, keukuatan Allah, rahsia Allah. Mudah-mudahan bansa murka nyan, bansa-bansa biadab nyan ka jipoh bansa Aceh, jipoh bansa Islam di Aceh nyan, akan geubi saboh pembalasan, ganjaran nyang cukup luar biasa. Beuhakul yakin geutanyoe bahwa Aceh akan bibeuh dari negara-negara Konoha nyan. Semoga bansa Aceh teutap geupeudong jamaah. Solusi jih cuma saboh. Lawan dengan konsep Islam, dengan konsep fisabilillah, dengan konsep amar ma'ruf nahi mungkar, Allah akan geureda, akan geubi saboh keukuatan oleh Allah. Cuman akan geutôb mata hati bansa-bansa nyang munafék, lagée sesuai dengan ayat Al-Baqarah ayat ke-8 nyan, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun adzim." Nyan deungon mata jih, deungon até jih, deungon geupinyueng jih ka geutôb lé Allah, akan geukutok lé Allah, akan geubi azeub lé Allah. Nyan doa lôn. Dan sesuai dengan perintah Allah. Ilôn hana gundah dan geulisah ketika na ureueng ditentang perjuangan nyan, saban lagée ditentang perintah Allah, keu ditentang lôn. Lôn hanya menyampaikan tabligh sidik dengan rasa jujur, insya Allah, peue nyang lôn peugah nyoe beugeuteurimong dan beujeuet keu amal ibadah bagi geutanyoe nyang deungoe banmandum. Meunyoe taaminkan, meunyoe hana neuamin, hana masalah. Karena nyoe kon kepentingan pribadi lôn, tapi kepentingan agama Islam Aceh, negara Islam Aceh, dan banmandum konsep-konsep Islam nyang uroe nyoe dirusak dengan sistem sekulerisme, nasionalis agama komunis yang dilakukan oleh gerakan Soekarno dan cuco-cuco jih. Nyan tetap tahadang dan talawan, sehingga Aceh nyan bék jeuet keu keunangan, tetapi menjadi pengalaman udeb geutanyoe, sehingga geutanyoe bék lagée keuleudée rhot lam uruek-uruek thot. Menyangkut dengan MoU bacut lôn cukéh, nyan MoU nyan, nyan propaganda, nyan lumpo nyan keu lôn. Lumpo-lumpo para bandit-bandit Helsinki, bandit gerakan gerombolan para pengkhianat di Aceh yang menamakan diri droe gerombolan Aceh Menyerah atau gerombolan GAM, Gerakan Anti Merdeka, yang dilakukan nyang uroe nyoe ka jeuet keu pahlawan bagi Indonesia. Bék coba-coba jih jak peungeut bansa Aceh. Gara-gara limong droe ureueng nyoe terjerumus dan tersandra bansa Aceh sampai aneuk cuco geutanyoe nyan han jeuet. Jadi, putôh-putôh su lôn nah. Na trang? Hana, hana, trang, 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 trang. Oke, terima kasih Teungku Papi yang ulôn peumulia Muhammad Sino. Tanyoe beda pendapat jeuet, tapi tanyoe. Cit. Oke, lanjut, lanjut. Beda pendapat jeuet. Bang Armet nyan bak droe. Oh, mungkin beleh, beleh. Tép-tép layeue, tép-tép layeue lé kan beutrok 10.000 teuk. Tép-tép layeue lé. Mungkin meunyoe hana tép-tép layeue, jih su putôh-putôh. Putôh-putôh dulu. Oke, silakan. Oke. Oke. Jadi, yang penting dalam diskusi geutanyoe nyoe, bék tapeusaban geutanyoe banmandum nyan jeuet, sekalipun geutanyoe manusia memang. Sabab na